Shalom saudara-saudara, salam damai di dalam nama Yesus Kristus. Mari kita mulakan firman Tuhan renungan pada hari ini dengan doa. Kami berdoa kepadamu Tuhan, berkati kami, sertai kami, agar kami mengerti firman ini dengan baik. Inilah doa kami dalam namamu. Amin. Judul firman Tuhan pada saat ini adalah dahulukan yang terutama. Ayat renungan dalam Lukas 10 ayat 41 dan 42. Tuhan menjawab, Marta, Marta, engkau khawatir dan bersusah payah tentang banyak perkara, tapi satu perkara saja yang diperlukan. Maria telah memilih perkara baik itu yang tidak akan diambil daripadanya. Ia kelihatan seperti bakul kain cucian selalu penuh. Habuk sentiasa melekat di barang perabot, tandas perlu dicuci, dan lantai perlu diskrub. Dan itu belum lagi mengambil kira pengangkutan ulang-alik kereta kelatihan bola sepak, pelajaran piano, temu janji dokter, dan membeli belah barang-barang runcit. Kalender penuh dan ia nampaknya keterlaluan untuk berusaha memasukkan satu lagi perkara di dalamnya. Di manakah kita memasukkan masa untuk bersama dengan Yesus pada senarai perkara yang harus kita lakukan? Dalam Lukas, Yesus mengingatkan kita bahwa kita memberi terlalu banyak masa dan tenaga kepada perkara-perkara yang kecil maknanya. Adakah kita perlu melihat sekali lagi pada satu perkara yang Yesus sebutkan? Satu perkara yang Maria perlu ialah roh yang tenang dan penuh pengabadian, rasa bimbang yang lebih mendalam akan pengetahuan berkenan dengan masa depan, kehidupan kekal, dan kasih karunia yang perlu untuk kemajuan rohani. Dia perlu kurang bimbang akan perkara-perkara yang akan berlalu pergi dan lebih kepada perkara-perkara yang bertahan selama-lamanya. Yesus akan mengajar anak-anaknya untuk merebut setiap peluang, memperoleh pengetahuan itu yang akan membuatkan mereka bijak kepada keselamatan. Pekerjaan Kristus memerlukan para pekerja yang teliti dan bertenaga. Terdapat ladang yang luas untuk para Marta dengan semangat mereka dalam pekerjaan keagamaan yang aktif. Tapi biarlah mereka duduk terlebih dahulu bersama Maria di bawah kaki Yesus. Biarlah kerajinan, ketangkasan, dan tenaga mereka disucikan oleh kasih karunia Tuhan. Kemudian kehidupan mereka akan menjadi kuasa yang tidak dapat ditakluki demi untuk kebaikan. The Desires of Ages 525. Sementara anak-anak kita melihat kita menunjukkan teladan priority ini, mereka akan menggabungkan itu ke dalam perjanjian iman mereka sendiri. Marilah kita menetapkan kebaktian pribadi dan kebaktian keluarga kita sebagai bagian pusat dari rancangan kita setiap hari. Jadikan masa itu sebagai satu komitmen yang kudus. Janganlah kita benarkan apapun yang lain untuk mengetepikan masa itu. Ini akan selalu menjadi satu cabaran, tetapi membuatnya sebagai satu kebiasaan akan menjadi lebih mudah untuk dijalankan. Sementara kita berkomitmen untuk meluangkan masa setiap hari bersama sebagai sebuah keluarga di bawah kaki Yesus. Sementara kita menyusun semua priority kita akan berakhir menemukan bahwa productivity kita dan juga paras tenaga kita sebenarnya akan bertambah sementara Tuhan memberkati kita. Tuhan yang dikasihi, tolong bantu aku menetapkan prioritiku dalam cara yang memuliakan Engkau. Jauhkan kesibukan hidup daripada menyesakkan dan mengganggu aku. Semoga tidak ada yang mencegah aku daripada meluangkan masa yang berkualiti bersamamu setiap hari. Saudara, dahulukan yang terutama. Apa yang terutama? Tuhan. Di dalam kehidupan kita, di dalam kekeluargaan kita, Tuhan harus diutamakan. Inilah firman Tuhan, nasihat bagi kita pada hari ini. Semoga kita dikuatkan, semoga kita dibawa untuk mengutamakan Yesus dalam kehidupan kita. Mari berdoa. Bapa di syurga, kami berdoa, berkati kami untuk mengutamakan Tuhan
Yesus dalam kehidupan keluarga kami, dalam kehidupan pribadi kami. Terima kasih karena memperingatkan kepada kami hari ini. Semoga dengan firman ini menjadi kekuatan bagi diri kami. Dalam nama Yesus kami berserah. Amin.